«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Зайчата. Ҡуян балалары. Спасти зайчат. Ҡуян балаларын ҡотҡарыу. Спасти зайчат. Ҡуян балаларын ҡотҡарыу. В Башкортостане спасли зайчат, упавших в яму с нефтью. Башҡортостанда нефтле соҡорға төшөп киткән ҡуян балаларын ҡотҡарғандар. В Башкортостане спасли зайчат, упавших в яму с нефтью. Башҡортостанда нефтле соҡорға төшөп киткән ҡуян балаларын ҡотҡарғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».